Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Lions Club Paramaribo Center feni taki a prenspari fu sabi o prenspari yu ai de. Dati ede meki a orga disi langa psa barki buku gi a ministeria fu Gosonta Fersi pe skrifi a ini bun furu sani abra a ai. A kado disi na wan prenspari wan te wi e taki abra fa fu kibri yu ai kontrari ferferi sani na ini wi libi makandra. Ministri Riad Nurmohamed fu OW taki na CDS taki den sa du wan sani kontrari den sma di abi gron di noti noti den no e du nanga en, libi en busbusi, noso panti di owktu de busbusi, noti no e psa nanga en. Disi sa mu sorgu taki sma sa man libi moro switi na ini den difrenti birti. Meki mi abi na tranga howpu taki hesi nanga gaw den sa du wan sani na bigi busbusi dya na sei mi. Baka wan syatu skoro dan 17 sma ben kan teki papira na anu taki den sabi tyari sma fu dorosei di e kon luku wi kondre, toeristen, sobun. Disi ben de wan tranga fanowdu na ini a distrikti Nickerie. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.